Правительство Лустерна Сальджан Улетими Гунтахарара Джона Каттекерсира Ордук Тогостох. Сунтару Лухонлох Тохтера Бадарин Турорсубати Тилера Уксюлера Лохакирен Белегинда Каракалара Туратарга Турорсаллар. Сунтару Лугар правительство Чота Алланган Хилегиттен Сагаланна. Алланалар Урсуллах Турорсулра Улага Кирен Нехилег Билле Сергехсиен Олрар. Илджиты Курсир Нехилега Аншлагаттен Сагалан Тупсара Нонгорусулгар Кеккелулер Итылбыттар. Олкурдук Улусы Уата Тардылбыт Кин Кхочолнай Кенгетилбит. Белетен Этаха Сунтару Лугар Тогус Нехилег Тупсара Нонгоруга Тухламыт Субсидиен Илан Югусулени Итта. Алланган Хилега Рочу Турбелеху Салаян правительство Бересидетелин Бастаку Солпиачета Тыха Хайствотын Министре Петр Алексеев сыртта. Манадағатын әтті қаллаңаға бұлырын үгіз тұту жәндей біт. Ал судиян үйті соғытып қалыр сыйығы саңа скуаланы ұяны үләғі келдер біттер. Кыран егелек сылтан сылтыр орса рәтейте олыққа кереріттен күй қылан, бұйылғы да чокқа мұнақсер едіктарын қотату оғыластылар. Ти оғыларға методическай пособия тейбеттері лабораторияларға тұттара. Техникалары мөлттөк, учебный пособиялары ме ағаяқтар, онна осколы техникада оқып болан атақтыр олеген правительство мұнығар осколыға ананы масыны берілдір болар ден. Салгы рабочай бөлек тойбахайгы кирайды кытар тыгынчы 904-дан ағыз сыллақ туту. Балыға қайды қолар орын білесті. Әрге же санитарный нормаға петті әбәтін саңа тутуыны тұрор салларын сәбедесе Маргарита Габышова егетіндерді. Балына олон кедеде олар бапы тұтын тұңынан жембейді әбітті күйіс бүтін әйін қоқтамы деген олар хат әбіт бала деген. Бұйыл тойбахойғы әлбәқ қайысқалақ культура жеті бұланнамыд. Оның социальный әбегінің қатшылы, нәйлік күнняғы қалқада судыргүтік бұхарылан ер. Оның да болу тойбахойдар тұрғырыр ұйытықтара барта да кен аңарылақ республика дойды тағымнақ болла. Атын оғы жедірі үрімеңі әбегіптен үрімеңің ұлын тұрып боланы қомайығын тойбахойда оғы жеті ликвидация бар әдден экспологой жеден ұлын тұр. Онтан бұл объегін икітінші үйт бағылғы бұл жетін объегін республика әбірілден, республикаттан оға иттан өт бағылағын ұру манна ұқаттештері берігі ден, онна манна өр болын кәрін ұлғықтың өптер. Сунтарға тейбет бастықы бөлік анал тәрілтелері керейен күхалғаның уат қарағынан көрді өтті. Бұты мүгін отчет кәмегер керер ұйытықтар ғылығырын протоколға келерді. Улысқы сетерейлақ бұлас отчета салғанар. Александра Хлопкова, Мария Кабелянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар.